Kubunya waisi wan chukun neke patal kanyani bagai black ni wanao asik burung tipra sarok bai strai mung rijagai bo thei ka ham thei gilak purra bisina ono ki bai sate beke sogui menamui thiane Oke hinke bahai tong bahai tini ching teisa hai no hai salai bunai patal kanya ni bakchudi rongoti hai patal kanya angka kaisa sei khitung bo tai kundina phana penglia bo jisik bui bai kutuk jago asik no bo tai bo bariu bui bai kutuk jag mano bui bai gali rijak mano bo motivation rijak ma hai se ma tong jago chini borom kri patal kanya ajkal horo thuka hinke no imango purra khi mang se burung nukna abo tam ni bagai norok bo kaham khlaino saimano tipra sarok ni nozro patal kanya ni ijat agi olai kisami Sapan tong zamani pia bata bugle musuk bikisik pano se Rikha bini ijat ako nung se buba grano ijat rilia henke ti prasar ogle nono te burro ijat risnai ba nung rima tong kisi nung manna ble abuni bagino ajkal bo ti prasar bo daily no ketal bumung rok bo pharzagi tongo bini omo hai tomung mang chului tongke te 2-3 bosor rok ni ulo henke bini mung pura 500-600 taro kawian rai ko zigma Hanke faidi okok rongno left side to ne wei right side thangai tinni din hajira shiru khailachinai Nini kurang bai ok ganor sabjak kana wei ang pura kunu crime khayawino sajaman ma haijama tongsiu bini ok khorang asake sitra je auto twin phana se khna tokribi manglak public rock norok jodi nongni ex no revenge na hana muchungkhe bini or sabjak ganno simino send khai ro horde bini ok ganno khna mani ulo nongni ex uf ang asuk de pap kotor khaisika hini wansu gei kthanggi no helo sokijak haima tongjagane Bikas sukula te bura biya ononto songno go back ini chiri khokja gya wei nungke tangi ama hakiri khlai jakna abono bo kisa kaham ki wan sukui nai diba arre nung somne no se aro thangai nang nungya kok sawi tongiyo kheba nini obostha ama hai nung sinai ble nung amtinyo deserve khayo Iko nukhada bokam dike se wansugo teitamsa haino hai bihi tokrari ui tong khwata haino hai te sama safi bunai nung je jagao thango arno tipra mothano thapla chare ui riwi mano hunke tangai nung thanai bosorni election fail ing hino election sikang to nungni area wa onek bar thangai bason riwi kina onek bar thangai vote sanai kina hunke tangai a area ni tipra mothano nung thapla chare ui sikmawi manliya bahino nijise ulta thapla chawi koboni ma phaisina ble Iko haino hai ordek mordik gian bagai influence kana lai khota arre je committee khayasak protest rokta khalai kudi hini san khalai ble mane 6 month ni bisingon committee se khailai di protest rokta khailai di a period to santi nargi to nilai di norokno cheng land rights political rights economic development identity culture tei language issue rongo cheng resolve khainai amo haki sable India government ba hanke buke amno se 6 month ni bagai yak khawi ro horjago hini sawi tong phayo just o 6 month to committee kama time simi peace maintain khai tonde hinei contract san khelemano se bokhe bini followers okno bini sijaya followers okno wrong way tei sai tong phayo Mendra all land right political right economic development okno nongni party ni tiprasarok se demand khai tuna nango tamono khe tiprasarok ni para thangai somjana sasa tiprasarok cheng kaham khainai tiprasarok ni area no cheng kaham khainai hinei Mendra je jagaon rok tiprasarok no land right political right economic development siri uimanya abar teisa bui hunger strike khai sani tumono bachagya hangi patal kanya donung sasire tei bunti kining tiprasarok development khainai gunda kangsa khitai no khungseri ui de khainai sagare do nang nungya hudda Nus nuhun jagi angke ba nung omit sabai bhai kile ma thangnai ba tangi Delhi wo nung nuhun jagi na abno wansu denai buino Delhi wo nuhun jak bana nugui kom da apro amo thangna muchung tong de khana ba haifan time khajanai post se ko nungke banini abuni bagino amo hai contract sign nogno kam nangya te kaisa kok je jaga wono kam rinani ni malik se buba grano महाराजा प्रद्युत किशोर मानिक देव मंजी Iko Maharaja hini publicly kok sawi tongo hankin ningle tamo asuk produce hinai buba grano disrespect khaike ba hati aburi chik engthang siri se akol kri bini naila ti prasara asek de dam kom kha ti prasara asek de butuang kha do phani bum tei bora na to khalai
Are tiprasarong no ba nung si bisi dam kom slam sible nung si bisi butwa slam sible buba grato slam yako tamu nung pogudi thangka tiprasarong no dilli bo thumui telangai 38 degree tapmano bosta kichik michik chumriwei lama botok himri mani chirikhogi lengri mani totrakhok tirani mani bosta kichik michik chumriwei himriwei tiprasarong no kobor ha chehra slam mani Bangladeshi go back ini chirikhok mani fiaba aboni ulo hingi tamungka joton nugui tongbayo hanke abono lai natok kotor teitora tong sagardo buino natok khayo ni sana sikang niji tiprasarong no agi dili telangai natok khaimano sikang muitu khai negrade Ikaw mati ay kaya borok no je sitting kay mani drama kay nyay borok no thoke nai duka bas no mano dalali broker rasniti hai re nijin kongno niji sawi tongutana borom kri paktal kuinya cheating drama doke bas ni kokno sana sikang nijini pas no sikang wanchu ya koi sadiba nini arni live audience rok nini agini kokno sia fano internet ni borok jitono sibayo aboni bagai asing nung amti hai kokno sana muchung kain ke para wasimi thangi sawide teisa abono video slamai internet to upload ta khaide hayakin nung buibe kutuk jangmang munai jagmang mim slam jagimang no din parmang gana hanke tabok sing salainai khoroksa musuk buchlei bro sak no gangsta wan chugai buino kol khai dom kiri nai chaprini kokno tei norok to jotono sibaina ajkal baksa gubor brain rok tiprasar jatino khagai grupai hini controversy khai tongmano somone no grupai hini kutugu youtube video dai tongmano hanke ama hai video rong naino baksa musuk buchlei bro rok influence ngai dongor tibini da jacob no call khayei silai bai kogi bwtharna hini domki Rikha nung to kumong te jaga to sadema nung tam khainani ba ang khainai nung ma tam khainai kong khainai kognai kogoi bwtharnai koi buthainai o musuk buchlei nung ba tamani bagi asik nasile kahin o musuk buchlei o wak bolong sikar khaima silai phungsa jadrok hiyei to nimarok tongtena iko asik baino tongna renglia sak no mafia haima tongjagei haikhe kol khai dom kiriwi tonguta phuinai serai nini ama hai dom kirong no kebol likhmu tingsa kongma sakpano ker khaya buji khata kirinale hachali koksiko ulta borniji se kirijagei bina silanyo heima toniwo ama se boss se buino sikirina na chona kheba murder chut no le yang ke bin dani silai no karei likmu phan se kirinya chuak nungi fegi chama ke ballang yangi tongna chani ang agor tola tongo ani office kodom tolao phadiano kogoi bwthar paidi दिन के लाउरे क्या बात है abe bosidi ke gandu chutie ke औलाद nini nimma onek mother chut chiranyo bakha haise aboni bagai te khoroksa gyan gnang chirai asarinya bagai nini nimma no anthani riwi rohorde buji gna ble इसको अभी एफआईआर कर देता हूँ अभी एसडीपीओ के पास देता हूँ कल दे इसको दो जो भी करो तेरी माँ को मैं गांट मारूं साले चूतिए बहन चोद पता नहीं है मादर चोद खुद को क्या समझता है हनके ते बोबिन मुंगता मोनचिन जंग माबो लाउरान छतेरो माने बिनि मुंग लई हिंता लई बिनि फुल नेम हनके लई ब्रो नाइता amtinyo ble kubuino omijuram ni buru rok ta masik asudang bai kehno wala nyamak sanai tongmai ble अच्छा नीनी बुमुंग सावी दमान नंग तो कुनी या खितो बा फुल दिसिमिति लाउरा नीन बुमुंग लाउरा